Masebu ng'wana Zenze. Masebu nene nimile, natumamile natushusha. Masebu nene nimile, tukugapiganilaga maisha. Mbasha Studio. Konghana unamhala gugapiganilaga maisha. Gulagula banhu na guli makete sana. Aliho aha ng'wiseme. Zugu nalyo. Nashika hangi na lyimbo lya kadatu, lya ng'wa Masebu duhu ng'wana Zenze. Alizungumzia maisha gakwe, kwingiila aho bataali bazengile ha Kalunde ya Nzoza mpaga lelo. Iyo nashike Kigali Masebu ng'wana Zenze. Anamushukuru Munyungu Baba Sho Masebu ng'wana Zenze pamoja na kamanda wake Mugondezi tanamuwila. Nashike Kigali Masebu ng'wana Zenze. Anamushukuru Munyungu Baba Sho Masebu ng'wana Zenze pamoja na kamanda wake Mugondezi tanamuwila. Iyaya nashukuru wazazi wake waliogo muza Zenze juju ng'wana Lutunda na mama yake mzayazi juju Ng'wakashu ng'wana Kachwele. Wazazi wake walitokea kijiji cha Boneke Bagiza ya Kalunde. Iyo pia yanashukuru wazazi wake waliogo muzaga Zenze juju ng'wana Lutunda na mama yake muzayazi ju Ng'wakashu ng'wana Kachwele. Wazazi wake walitokea kijiji cha Boneke Bagiza ya Kalunde. Iyo yaya Nzoza mulimani zabe yendelea na maisha yake kuwakaza watoto watagano galeo Mabula na Sogoji na Masebu na Joyce alio na makoye. Yaya Nzoza mulimani zabe yendelea kana maisha yako wakaza ya watoto watagano galeo Mabula na Sogoji na Masebu na Joyce alio na makoye. Iyo Masebu gamezaliwa tarehe 1/9/69 gago ga Kalunde, alilelewa na wazazi wake mpaka galipokuwa ngalu 78 yakapelekwa shule ya musingi kukalangwa kusoma. Iyo Masebu gamezaliwa tarehe 1/9/69 gago ga Kalunde, alilelewa na wazazi wake mpaka galipokuwa ngalu 78 yakapelekwa shule ya musingi kukalangwa kusoma. Aya nzogo za shule jukongosomela mwaka mzima 84 no yohitimu masomo la saba zikufaya nikiwa kuendelea na kafeli bape. Aya nzogo za shule juko nasomela mwaka mzima 84 no yohitimu masomo la saba zikufaya nikiwa kuendelea na kafeli wape. Kwa sababu nilitokea kupenda ngoma na kigunga kulima leyenge witana kwangu nengi kisheli. Mwana lufwegefwe Masebu na kajubi namo. Na kwishughulishaga na kilimo na biashara pamoja na uganga gete. Iyo kwa sababu nilitokea kupenda ngoma na kigunga kulima leyenge witana kwangu nengi kisheli. Mwana lufwegefwe Masebu na kajubi namo. Na kwishughulishaga na kilimo na biashara pamoja na uganga gete. Iyo Masebu alifwaga tata wa sehemu mbalimbali, bafumu biyinga bogolangulwa. Mugali nabo byenaga bake bakwe gomanuko bya malulembo. Masebu alifwaga tata wa sehemu mbalimbali, bafumu biyinga bogolangulwa. Mugali nabo byenaya bake bakwe gomanuko bya malulembo. Iyo muke wake waga kwa ganza yalitanwa Mileyembe ng'wana Machungwa na Minde Richard byena mbuke ng'wana wi yaya muno yo Rebeka ng'wana Jonasi. Mzee Masebu ana watoto 22 waliwaga kaya. Mke wagage waga kwa ganza yalitanwa Mileyembe ng'wana Machungwa na Minde Richard byena mbuke ng'wana wilya muno yo Rebeka ng'wana Jonasi. Mzee Masebu ana watoto 22 waliwaga kaya. Iyo bizukulu jika bali 17. Mtoto wakwa ganza galitanwa Machungwa. Mabula nujubala chiyiye nundekeja nuyu ya misi pye na bamabala. Abizukulu jika bali 17. Mtoto wake kwanza kalitanwa Machengwa. Mabula nujubala chiyiye nundekeja nuyu ya misi pye na bamabala. Iyo watoto ni wakulima wa mpunga. Masebu amelima yeka 30,000 jumla ya yeka walizolima kwenye familia ya ng'wa muzeye. Jili 252 yalimila Lewiti Manda. Iyo watoto ni wakulima wa mpunga. Masebu amelima yeka 30,000 jumla ya yeka walizolima kwenye familia ya ng'wa muzehe. Jili 252 yalimile ya Lewiti Manda. Iyo ananyu nyumba 25. Pye na kageli cha mateye mbezi yeni shomanga. Anamushukuru saya na Mujungu pamoja na kama gandashuga kunsalaba. Ananyu nyumba 25. Pye na kageli cha mateye mbezi yeni shoma Masebu. Anamshukuru sana Mungu pamoja nuyu kama gandashuga kunsalaba. Iyo mogondezi daukamanda gokwe. Hatua aliyoifikia pia yanamshukuru mwalimu wa Gakenye, Shiramadhani mwizukuru Toto. Na mke wake pia ni mwana shija malengo wika gongwa na wageshe. Mogondezi daukamanda gokwe. Hatua aliyoifikia pia yanamshukuru mwalimu wa Gakenye, Shiramadhani mwizukuru Toto. Na mke wake pili mwana shija waliyo wika gongwa na wageshe. Iyo anawasalimu marafiki zake. Kulwa chocho mwana gakalaga ngonga gikalaga msolwa. Mvwa ya nyabyanshala nuyu masiya msema kweli yuyu yagikalaga mwiseme. Anawasalimu marafiki zake. Kulwa chocho mwana gakalaga ngonga gikalaga msolwa. Mvwa ya nyabyanshala nuyu masiya msema kweli yuyu yagikalaga mwiseme. Iyo nachimumaganya ndodi yale ya ng'wa baluyi byashi bafanya byanshala basuluja mina tabagaja. Kama Nyanza mwana musafiri mkulima. Akakola na mwana male mubuza dukaga kikalakale msolwa. Nachimumaganya ndodi yale ya ng'wa baluyi byashi bafanya byanshala basuluja mina tabagaja. Kama Nyanza mwana musafiri mkulima. Akakola na mwana male mubuza dukaga kikalakale msolwa. Iyo nasabi yinisho mwana lukatumanga. Iya ni mkulima wa mbuyunga ye kigana. Ajeye musyale gogogo ng'wa ntondo mkulima mfuga yo mang'ombe. Nasabi yinisho jo mwana lukatumanga. Iya ni mkulima wa mbuyunga ye kigana. Ajeye musyale gogogo ng'wa ntondo mkulima mfuga yo mang'ombe. Iyo biyazi yo mwana ndungu tela ni mufayanya biyanjala watuyugala byombole gikalaga solwa. Sengula fayeli yale ya ng'wanshele. Yaya ng'oma ngoto jimwiye byeshina basengodi hame mule. Iyo biyazi yo mwana ndungu tela ni mufayanya biyanjala watuyugala byombole gikalaga solwa. Sengula fayeli yale ya ng'wanshele. Yaya ng'oma ngoto jimwiye byeshina basengodi hame mule. Iyo wonege nalale wewe seme nale Masebu mwana zenze. Unene nali kukusalaba. Ubota wigize busoka tuli yuba ngoja nukusabya tulisabya. Iyo wonege nalale wewe seme nale Masebu mwana zenze. Unene nali kukusalaba. Ubota wigize busoka tuli yuba ngoja nukusabya tulisabya bandu. Masebu ng'wana zenze. Ng'wene uyo ali ha ng'wiseme, ng'walimu o dawa ya Mondesta. Lyimbo lyenili lya kadatu, obagishaga na bakwilima bakwe u Masebu. Aliho Shagembe lya boya muna ng'wa Shagi. Masebu nene nimile, natumamile natushusha. Masebu nene nimile, tukugapiganilaga maisha. Studio. Ng'wenuyu Tito Mugele, ali wa ha Nyaluguguna mkulima, na ni dokta wa dawa ya Mondesta. Bebe Masele Clement, mzee wa nzengo ng'wiseme, muuza kahawa. Bebe Mtobela Shino, mganga wa jadi, anakwambia Masebu, piga kazi kwa bidii usiku na mchana. Bebe Kulwa, mganga wa jadi, jirani na Masebu ng'wana Zenze, anakwambia Masebu, chapa kazi. Aliho nu Daudi Ng'ombe Ngeni, sanji yakwe na ng'wa Baluhi Yasolwa. Awazi Mbaraka, diwani wa kata ya Solwa. Aliho nu Gawiza Luhende, diwani wa kata ya Lyabukande. Mwalimu Masebu ng'wana Zenze yuko pamoja na wanafunzi wake walioanza mwaka 2024. Anawasihi kuwa wawe makini na masomo. Wapo wanafunzi walioingia wako 20 na bado wanaingia wanafunzi wa njia fupi, darasa bado liko wazi, linakaribisha wanafunzi wa siku 9 na mwezi mmoja. Wanafunzi wanaosomea majina yao, aliho Mikaeli Mpina, nu Ndekeja Masebu, nu Bunzali Peter, nu Jafet Shija. Aliho nu Matias Mlingwa, nu Emmanuel Makobo, nu Shija Ndemi. Aliho nu Juma Elikana, Nyanda Charles, nu Nkamba Hangwa, nu Ngikila Manyashinge. Aliho nu Emmanuel John, nu Koma Deus. Aliho na Shija Wangeye, Biso Matias, aliho nu Bado Elikana. Bebe Madoka Lugwisha, aliho nu Petero Luchemba, pamoja nu Joseph Bahati, nu Senga Senga Kulwa. Aba banafunzi abalisomela buganga bo nsalaba. Na Lembasha Studio, inawe duhu tofa. Biti jabo tulie, jabo kweli. Igutulagwa buhagika. Nu ng'wenekili lulu limbo, ali na nguzu, nu ng'wimbilwa, kwa hiyo jisangasangaga pye ja nguzu, lazima gushimize u mhayo. Masebu ng'wana Zenze anawakaribisha sana watu wote, sehemu zote, wenye shida mbalimbali. Ali ha ng'wiseme ya Solwa, ni mwalimu wa dawa ya Mondesta aliyoitoa kwa Nyeshi Ramadhani Doto, akagongwa. Usemi wake Masebu akayombaga giki, iliho inyakwekwekwe. U busemi bo ng'wa Masebu ng'wana Zenze. Masebu ameisalimia sana familia ya Ngelela, ng'wana Samo. Obagishaga pye a banhu ba henaho namba zake za simu, 0743 43 88 67 au 0620 46 98 79. Umpandike u Masebu. Kato Chiza Machongwa, huyu ni shemeji yake na Masebu ng'wana Zenze. Mganga wa jadi anamsihi Masebu apige kazi usiku na mchana. Bebe Shija Machongwa, shemeji yake na Masebu, anawasihi wapige kazi. Mshandete Nkingwa Masheku, huyo ni rafiki yake toka utoto, kwingila ha nzoza ya Kalunde, anamsihi sana. Mayanzani Baluhya, ng'wene muna Jimandaguli. Aliho nu Lyelie Gwelwa Ngholo, mkulima wa Kimandaguli. Masebu anakaribisha wakulima wote waje waone kazi aliyoifanya mwaka huu. Anasema dawa ya Mondesta ina uwezo wa kila jambo. Ana mpunga mwingi. Anasema dawa ya Mondesta ina uwezo kwa kila jambo. Hajapata kuona sehemu zote, na anakaribisha mje kuchukua dawa. Wakulima, wafugaji, wachimbaji, wafanyabiashara wa ng'ombe na wagonjwa. Mushike ha ng'wiseme, ha ng'wa Masebu ng'wana Zenze. Bebe chuma ja moto muna Bulungwa, welaga ng'wanone, nzugu tuje ku milimo. Ng'wenekele magulya, pelaga gete hangi mpaka maji moto, bagishaga abashabiki bako, okwandya alitana Lumpoja Masebu. Kazi yake ni daladala ya baskeli. Wa pili Lugwisha, kazi yake kulima, wanaishi Matiga Center. Geoffrey ni msambazaji wa nyimbo za Ngelela na Kulwa Mahakama. Nangishaga nu Nsolo u muna maji moto. Nu rafiki one u Joseph u muna Butinzya ya Bushilombo. Mshabiki wa Ngelela sana. Ogugisha u ng'wenekili magulya. Lyenili lya ng'wa Masebu ng'wana Zenze, muna Ng'wiseme, mfumu wa buganga bo nsaba. Aliho agulagulaga banhu limi na bujiku. Nene nali Mpasha Studio, ndi nawe duhu Tofa, nu Kosi nu Chenge. Bayanda bane, ng'uguzuka pole pole duhu, ng'uguzuka pole pole duhu, nyatale nyatito hangi. Inga na kutalahwa mu machalo. Tutabize giti a bampati. Ya ng'wa Masebu ng'wana Zenze. Mbasha Studio.